Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pa programu yathu ya lero yati yanguleni Ambuye. Lero ndi pa 29 Septemba. Ndipo tsiku ya lero mpingo umachita chaka cha Mikaeli ndi Raphael ndi Gabriel oyera amene ali Arkangelo. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mprofeti Danieli mutu 7 kuyambira ndime ya 9 kulekeza pa 10 dinso 13 kulekeza pa 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mai Joyce Ane Chauma a Our Lady of Consolata Choir kuchokera ku St. Kizito Parish Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Muthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane oyera mutu oyamba kuyambira ndime ya 47 kulekeza pa 51. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Martin Kavisu a chipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokera ku St. Kizito Parish Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeni tisingasinge limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la profeti Daniel. Daniel 7 ndime ya 9 kulekeza ya 10 kuyambiranso ndime ya 13 kulekeza ya 14. Ine ndikuyang'ana ndidaona mipando ya ufumu ikuyikidwa pa malowo. Ndipo mkulu amene analipo chikhalire adakhala pa mpando umodzi. Zovala zake zinali zambee ngati chipale, ndipo tsitsi lake linali loyera ngati ubweya wankhosa. Mpando wake unali wonga wa malawi a moto, mikombero yake ngati moto woyaka. Mtsinje wa moto udatuluka nkumayenda patsogolo pake. Panali chinamtindi cha anthu omutumikira. Panalinso chinamtindi china chochuluka kupambana chinacho. Chimenechi chidayima pamaso pake. Tsono bwalo lidayamba kuweruza, ndipo mabuku adatsegulidwa. Pamene ndinkaonabe zinthu m'masomphenya usiku, ndidaona wina ngati mwana wa munthu akutsika ndi mitambo yakumwamba. Atayandikira mkulu amene analipo chikhalire uja, ena adamperekeza kwa mkuluyo. Pamenepo adampatsa ulamuliro, ulemerero ndi ufumu kuti anthu a mitundu yonse, a mafuko onse ndi azilankhulo zosiyanasiyana azintumikira. Ulamuliro wake ndi wamuyaya, sudzatha. Ufumu wake ndi wosagawikana ndipo sudzawonongedwa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhaleso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Yohane oyera. Pa nthawiyo pamene Yesu adaona Natanieli akubwera potero, adati, "Mwamuonatu Mwisraeli weniweni wopanda chinyengo." Natanieli adamufunsa kuti, "Mwadiziwa bwanji?" Yesu adati,
muja unakhala patside pa mkuyu paja Filipo asanakuitane, ine ndinakuona. Natanieli adati, aphunzitsi, ndinudi mwana wa Mulungu, ndinu mfumu ya Israeli. Yesu adamuyankha kuti, kodi wakhulupirira chifukwa ndakuwuza kuti ndinakuona patside pa mkuyu paja? Uzaona zoposa pamenepa. Adatinso, nditu ndikunenetsa kuti muzaona kumwamba kutatsekuka, angelo a Mulungu akukwera ndi kutsika pa Mwana wa Munthu. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Kristu. Lero mpingo kuchita chaka cha angelo akuluakulu Mikaeli, Gabrieli ndi Raphael. Zina lakuti mngelo limatanthauza mtumiki, popeza ntchito ya angelo yayikulu ndi kukhala atumiki a Mulungu kwa anthu ake. Tikamawerenga mabuku angapo mu Chipangano chakale timaona momwe Mulungu anayendera anthu komanso kutumiza mauthenga kupyolera mwa angelo. Oyeratu alero Mikaeli, Raphael ndi Gabriel amachedwa angelo akuluakulu kapena akangelo chifukwa anapatsidwa ntchito yapadera ndi Mulungu. Ndipo mayina awo amatanthauza ntchito zimene amagwira. Poyamba, Raphael dzina lawo likutanthauza Mulungu amachiritsa. Tikamawerenga m'buku la Tobiti timaona Raphael akugwira ntchito yayikulu kuthandiza mnyamata Tobias ndinso kubweretsa machiritso kwa abambo awo. Mikaeli dzina lake limatanthauza kufanana ndi Mulungu, who is like God, ndiye dzina la Mikaeli. Ndipo malemba oyera amatchulidwa m'buku la Chivumbulutso komanso Jude chapter 1 verse 9. M'buku la Chivumbulutso Michael kapena Mikaeli amatchulidwa ngati mkulu wa magulu ankhondo akumwamba. Gabriel dzina lake likutanthauza Mulungu wamphamvu zonse. Ndipo malemba oyera makamaka mauthenga abwino timaona yemwe adatumidwa ndi Mulungu kwa Mariya kukaulula chinsinsi cha Mulungu kufuna kuti mwana wake akale munthu kudzera mwa mayi Mariya. Ndipo chaka cha lero chikutikumbutsa kuti angelo awa amasonyesa ntchito zazikulu zimene Mulungu amagwira kwa ife kapena kwa anthu ake, kuwasamala, kuziulula kwa iwo kuti amuziwe, kuti amusate, komanso kuchiritsa. Ngakhale sindingathe kuziwa bwinobwino za angelowa, koma kudzera mawu athu alero makamaka mthenga wabwino tingathe kuziwa pang'ono za iwo. Kuti Mulungu anawalenga pamene analenga dziko lino lapansi kuti atumikire Iye, ndipo anawapatsa ulamuliro komanso anawalenga mchikondi chake kuti agawane naye moyo ndi zokondwereza zake. Choncho angelo ndi mizimu.
anawapasanso mphamvu yotakonda Mulungu ndi zabwino zina. Inde anawapasa mphamvu zoposa anthu, koma mphamvu zawo sizingafanane ndi za Mulungu ayi. Iwowo ngati atumiki amapeza chimwemwe potumikira Mulungu. Choncho kudzera mwa angelowa ife tikuona chikondi cha Mulungu kwa ife. God in his providence never deserts us. He continues to take care of us even through his messengers. And the presence of these angels and their services in our lives is a demonstration of God's provident love to us human beings. Choncho tikuitanidwa, tikukumbutsidwa kuti tiye ndipange kuvomera. We respond to their presence so that God's presence may become tangible in our lives and in the lives of everyone around us. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera.